Ӕгас дунейыл куы афӕлгӕсӕм, уӕд вирусӕй рынчынтӕ рабӕрӕг кодтой ацы бонмӕ 538 000 адӕймагӕй фылдӕрмӕ. Ӕппӕты карздӕр уавӕр ныртӕккӕ ис Италийы, Америкӕйы ӕмӕ Китайы. Дунейы цы уавӕр ис, уый тыххӕй нын бынатӕй хъусын кӕнынц ирон диаспораты минӕвӕрттӕ. Ацы хатт аныхас кодтам Хъырысы цӕрӕг ирӕттимӕ. Коронавирус уырдӕм дӕр бахӕццӕ, ныртӕккӕ дзы ис Вирусӕй рынчын авд адӕймаджы уавӕры тыххӕй нын радзырдтой Ялтӕйы цӕрӕг Ӕлборты Сослан ӕмӕ Хъырымы ирон диаспорӕйы сӕрдар, Цӕгат Ирыстоны минӕвар Хъырым ӕмӕ федералон нысанимӕ горӕт Севастополы Саулаты Валерий. Байхъусӕм ӕм. Конечно, есть определенная напряженность. С 30 числа вот и все мы чувствуем, но надо беречь себя. Нету паники никакой, но все равно я считаю, что должно быть это все разумно должно быть. Надо ту же молодежь беречь, остерегать их, чтобы, не дай бог, кто-то нашелся, типа и риск в этом. Абоны бон сабыр у. Адӕм цӕрынц, распас кӕнынц, сӕхи хъахъхъӕнынц, сӕ бон куыд у, афтӕ. Маскӕтӕ дарынц, антисептиктӕй сӕхи пырх кӕнынц, бирӕ адӕм кӕм и, уырдӕм нӕ цӕуынц. Скъолатӕ абоны бон ӕрлӕууыдысты, нӕ кусынц. Нӕ зӕрдӕ риссы абоны бон цы рӕстӕг у мӕ цытӕ цӕуы, фӕлӕ нӕ бон у зӕгъын афтӕ, фидар ут, ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ маст ут.